mezarlığında fil ölüleri ve belki birkaç da şiir bulursunuz. Ki o şiirler kendi ölümlerini sezen birer kuyuydular, kuytu sularda. Rüzgarlar esiyor dallarında, yanmış ve zehirli çiçekler açıyor. Kanında kocaman gözleriyle bir çığlık. Su ve ses kadar beklediğim ne kaldı geride bilmiyorum. Uzanıp uyumak istiyorum gölgeme ve sarılmak o kocaman gözlerin uğuldayan rüzgarlarına. Bir acıyı yaşarım ve zehrinden çiçekler üretirim kömür karası. Uçurum kadar bir yalnızlık yaratırım kendime. Atlarım, anısı yoktur küçük rüzgarların. Yapraklarım yok artık, kuşlarım yok. Büsbütün viran oldu dağlarım. Ezberimdeki türküler de savrulup gitti. Ömrümün karşılığı kalmadı sesimde. Sesimde yalnız ormanların gümbürtüsü. Yanlış. Daha baştan yanlış bir şiirdi bu. Biliyorum. Ve belki ömrümüzün yakın geçmişi bu kadar doğruydu ancak. Kim bilir? Kalbim, unut bu şiiri. Ayrılık ayrıcı. Tüm ayraçları kaldırdın ama unuttuğun bir şey vardı yine de. Çiçekleri sulamadın. Gökyüzü sarardı o zaman, bulutlar kirlendi. Ve ne kadar az konuşur olduk gün boyu. Birden ayrımsadık ki ayrılık orada başlıyor. Tam da susuşların birbirine eklendiği yer. Ezberlenecek hiçbir şey yok bu dünyada. Kirletilmemiş bir bulut bile yok artık. Böyle diyorsun her yolculuğa çıkışında. Yaşadığım kent de sana benziyor git gide. Ne zaman dönmeyi düşünsem yangın çıkıyor. Ya da erteletiyorum biletimi son anda. Uzun bir sessizlik oluyorsun dağlara baksam. Karşılıksız mektuplar kadar burkuluyor kalbin. Yazdığım şiirler de canımı sıkıyor artık. Fotoğraflarımı yırtıp atıyorum tek tek. Ve ben bütün yapraklarımı döküyorken şimdi Eylül diyorsun. Tam da orada başlıyor ayrılık. Üşüyünce ağlıyorsun yalnızım demek için. Uçaklar, gemiler, trenler çiziyorsun duvarlara. Kendine bir deniz bul artık, bir de rüzgar. Parçalanacağın bir uçurum bul bu dünyada. Tek tutkun o kenti bırakıp gelmek olmalı. Ve gelirken havaya uçurmak bindiğin otobüsü. Birden ayrımsadık ki ayrılık orada başlıyor. Tam da çiçeklerin sulanmadığı yerde. Konuşacak bir şeyler bulamıyorsak gündemi, derim ki ayrılık gündemdedir ne yapılsa. Ve
Ve sen bütün ayraçları kaldırdığını sanmıştın. Ama unutmuşsun. Ayrılık ayracını. Sıcak bir kış. Saçlarını gittikçe kısalttığın günlerde sen söylemiştin bu sözleri, unutmadım. Her aşk bir ayrılık gizler. Ayrılıklarsa bir merhabanın sıcaklığını taşır kendisinde. Kalıcı olan hiçbir şey yok diyordun. Anlar var yalnız ömrüm karşılayan. Şimdi sımsıcak bir kar yağıyor yine. Yüreğimin üstüne yağıyor. Hiç durmadı. Ellerim nasıl da üşüyor bozacının karlı sisi doluyorken odamıza. Hava gittikçe kirleniyor bu kentte. Ve aralıksız kar yağıyor. Kar yağıyor. Kar ayrılıklar hüznüdür. Ve ne çok ayrılıklar yaşandı şu son birkaç yılda. Yurdundan ayrılanları düşünüyorum. Ve birisi özledim diyor. Ülkenin kar kokusunu da özledim. Hiçbir anını tanımaya kalkmadan kısacık ömürler biçiyoruz kendimize. Sonra yolculuklara çıkıyoruz. Bir kentten ötekine giderken özlüyoruz bir başkasını. Özlediğimiz birileri olmalı diyordun. Yanındayken bile özlediğimiz bir yeri. Öyleyse kalkıp Ati'ye gitmelisin. İstanbul'a. Belki hala saklıyordur bir gülü. Kim bilir? Yaşandı mı o sıcak kış? Yaşlandık mı? Aynalara bakmaya vakit bulamadık. Dönüp dönüp birbirimize bakmalardan. Yaşandı mı o sımsıcak kış? Ne dersin? Anısı biz olalım bu sokakların. Anısı biz olalım bu sokakların. Öpüşmediğimiz tek saçak altı, hiçbir otobüs durağı kalmasın. Biz yürüyelim kent güzelleşsin. Gürültüsüz sözcükler bulalım yeni sevinçlere benzeyen. Biz gelince bir yağmur başlar. Yüzüm çizilir buğdanın canlara. Bir uzun karartma biter. Akasyalar kömürür birdenbire. Ve her anda adımla anılan çiçekler sunur akşamüstü. Bir arkadaş evine varız yol üstü. Bir fincan kahve içeriz. Isıtır bizi. Başını sessizce omzuma koyarsın. Güne reyhan olur soluğu. Biz kalırız, kuşlar dönüp durur. Her balkonda bir menekşe sesi. Belki yeniden güzelleştiririz adları değiştirilen parkları. Perdeleri hiç açılmayan evlerde ışıklar yanar, çocuk sesleri duyulur. Tanıdık sevinçlerle dolar yeniden kendi sesini kemiren alanlar. Anısı biz olalım bu sokakların ve hiç durmadan yağmur yağsın. Biz gürültüsüz sözcükler bulalım, sarmaşıklar fısıldatsın yine. Gidersek birlikte gideriz, yeni sevinçler buluruz hüzne benzeyen.
gün batarken suya fesleğenleri, balkonun kokusu sokağa taşsın. Sokaklar kayıp çocuklar gibi hırçındır, ürkek ve biraz şaşkın. Sular bulutlanır, sen susarsın. Ve kent çıngıraklı bir yılan kadar zehirlidir artık sevgilin mahpusken. Üstelik kirli bir lekeye döner umutlar. Acılar katlanır mendillerine. Sarışınlaşırsın bu kaçıncı güz. Ellerin üşür, çiğ düşer çiçeklere. Beklediğin mektuplar da gelmez. Bomboş sayfalara dönerken aklın, tecritteki kitabı fareler kemiriyor. Ve düşlerin sonsuz bir boşluktayken, bir sigara yakıyorsun, tutuşuyor sular. Akşamı geciktirebilirsin belki, suladığın fesleğenlerle kim bilir. Ama vaktin ayırdığındadır şimdi, kuşlar, çocuklar ve mahpuslar usulca inse de kol demirleri. Kocaman gözlerinde gördüm, bulutların dağlara sessizce çöküşünü. Çocuksu susuşları gördüm, kırdan silinci. Ve kalbimi puslu yamaçlardaki pusulara saldım. Çobanlar çoktan kurmuşlar durmaya. Bense yapayalnız bakmamıştım durumlarda. Harelenen sularda bir yanık kokusu. Ve uzun boylu bir kızın gülümseyişi. Işık zamana bağlı, zamansa onun kocaman gözleridir artık. Anladım, tarihte yazılmaz. Bir aşkın sayfalarına düşmüyorsa gül. Yalnızdım, yapraklarım dökülmüştü bir bir. Deryalara savrulup çöllere düşmüştü. Bir duman tutuyor yine. Hangi kent yandı? Hangi sokakta vuruldu sevgilim? Bir demet menekşe, bir avuç toprak, kurkulan bir yürek miyim hep? Sesimde bir yanma, bir kekrelik, uzayıp giden bir çöl yalnızlığı. Gazeteleri okumuyorum, başım dönüyor. Sulanmamış çiçekler gibi kuruyor her şey. Her şey bir yolculuğun hüznünü taşıyor. Gidip de gelmemek üzere oturmamızdır. Puslu yamaçlarda bir çakal gölgesi, bir dal kuşkunluğu yürüyor kentlere. Yeniden biz miyiz, yoksa aşklar mı? Bir kızın kocaman gözlerinde görüyorum savrulan küllerini ömrümüzün. Bu kenti ayrılıklar yıkacak bir gün, biliyorum. Ölümden şikayeti yok ölüp gidenlerin. Ama bir kızın kocaman gözlerinde yangınlar çıkıyor. Acılar dehşetli kinlendiriyor beni. Kabarıp duruyor içimde kararıp duran bir okyanus. Yurdumu arıyorum, batık bir tekne değilim. Yurdumu arıyorum, kızgın küller ortasında. Özletiyor seni bu yağmurlar. Burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen
Yine de şemsiyemi almadan gel ilk otobüsle. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum. Ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülüm. Güller de bozamıyor bu uzun karanlık sessizliği kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar. Ezirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarih de kekemeleşiyor bazen. Ki o zaman aşktır tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey. Duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bitsek eğer bu kentin, unuttuğu türküler bitsek, acıyı rehin bırakıp bir güle, anımsatmalıyız bunlar bir bir. Sonra yürümeliyiz seninle. Sokaklara, caddelere çıkmalıyız. Belki bir aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor. Ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özletiyor bu çılgın sağanak seni. Sırılsıklan özletiyor. Biliyor musun? Pasaport kahvesi. Kıyıda, taşın üstünde oturmuş denize bakıyor. Kimse konuşmuyor onunla. Ne rüzgar, ne de İzmir. Gün bitiyor ve lacivert sözcükler çekiliyor. Susuşların ipek ağıyla. Az ötede pasaport kahvesi. Gel, bir bardak çay içelim diyor. Bütün gün beklenen. Bulut suya değiyor, su zamanı. Ve yalnız çakıl taşları değil aşırmak dolu. Batık bir gemi gibi uzaklaşırken oradan, yakamozlar kalıyor geride, balkıyan acılar gibi. Eskiyen neydi gün boyu, yaşanan neydi, hangi bıçağın bileti deniz? Işıklar sönüyor kıyıda ve uykulan bir yürekle çekip gidiyor bu kentten. Özlemedim seni. Hiç özlemedim seni. Özlemek dostluktandır. Dostluğundan öte bulmalıyım seni. Sıcaklığını bulmalıyım. Dokunuşları, kenetlenişi. Terimizle sulanmalı yeryüzü. Güneş terimizde ışıldamalı sabah boyunca. Apansız fırtınalar çıkmalı. Sarsılmalıyım. Özlemek yanında olmak isteğidir. Gülüşünü görmek biraz da. Hiç özlemedim seni. Saçlarına gül takmam. Bir ırmak gibi akıtırım ovaya. Soluğumla yanar dudaklarımın bozkırı. Akkor halindeki ufuk bakır bir tel gibi eriyip gider. Kraterler ortasında kalırım. Toprak yarılır birden. Su kirlenir. Ürpertir bu coğrafya, bu serüven ikimizi bir anda. Yaşadığını duyarım. Hiç özlemedim seni. Özlemek dostluktandır. Dostluğundan öte bulmalıyım seni. Thank you.
sevgilim, sen sakla bir kaçağı. Belki yorgun ve yaralıdır hala. Ölüm basmıştır son sınav. Sus ve sadece dinle sessizliği. Perdeleri çek, ışıkları söndür. Bir selam, bir haber gönderir belki. Sesleri hiç duyulmayan dostlar. Bir cigara sar bitmiş tütününden. Bir çay demle, anısı kalsın. Bekle başında onun sabaha dek. Belki benim sana böyle sığınan, yapayalnız ve öylesine yorgun, kimliği duvarlarda kalan bir kaçak. Gülüşün kalır bende. Gün biter, gülüşün kalır bende. Anılar gibi sürüklenir bulutlar. Ömrümüz ayrılıklar toplamıdır. Yarım kalan bir şiir belki de. Aykırı anlamlar arayıp durma. Yüz biter, sular köpürür de. Kapanmaz gülüşünün açtığı yara. Uçurum olur, cellat olur her gece. Her gece yeniden bir talan başlar. Acı ses olur, ses deli bir yağmur. Eski bir Eylül'e gireriz böylece. Sığındığım her yer adımla anılır. Ben girerim sokağı devreler mızır. Bir de gülüşün eklenir kendime. Aşklar mı? Aşklar mı diyordun? Anladım. Senin incindiğin, benimse yollara düştüğümdür yeniden. Biten bir aşk için söylenecek söz şu olmalı. Güzeldi yine de. Hiç kimse bir aşkı onarmaya kalkmasın. Kaybedilmeye değer. En güzel anında bitirilmişse eğer. İmlasız. Ayağı kayan bir çocuk kadar şaşkınım. Bilemedim düz yolda yürümenin imlasını. Kanayan dizlerime bakıp da ağlamayı öğrenemediğim gibi. Sevgilisi değildim kadınlarımın. Bir papağan tüneydim belki. Ama birkaç sözcük öğrendiysem kadınlardan öğrendim. Yine de bilemedim sevgilim diyebilmeyi. Büyülendim ama büyüyemedim. Aklım ermedi aynalara ve suya. Yüzümü gösterip kalbimi neden sakladıklarını öğrenemedim. Şaşkınım. Cahilim ben bu dünyada. Söz de sararır. Olur,
Yıkamam seni ve kimseyi. Anıları pas tadında bırakırım. Konuşacak ne kaldıysa kalsın. Susmaktır bir şeylere saygılı kılan. Ayrılık da bir olanaktır bilirsin. İnce bir sis, bir hüzün örtüsü. Dumanlı bir ıslık yakışır şimdi dudaklarıma. Bırakıp giderim. Sözle sararır biterken bir aşk. Kediye iyi bak, çiçekleri sula. Diyorsan da aldırma sözlerimi. Alışkanlık işte, başka bir şey değil. Sözle sararır biterken bir aşk. Aşk bitti. Biraz içe. Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşk da. Uzun bir hastalık gibi. Aralıksız dinlediğim Alaturka bir fasıl gibi. Gökyüzüne bakmayı, dostlara mektup yazmayı, çiçekleri sulamayı unutmuşluğum gibi. Bitti. Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşkta. Yürümeyi yeniden öğrenen felçli bir çocuk gibi. Sokağa çıkmalıyım şimdi. Ve çoktandır ihmal ettiğim dostlara yeni bir adres bırakmalıyım. Pencereleri açmalı, kitapları düzenlemeliyim. Belki bir yağmur yağar akşama doğru. Yarıda bıraktığım şiirleri tamamlarım. Aşk bitti diyor diye bir şair. Aşk bitti işte. Tam da öyle. Akbabalar, kelebekler. Yüreği ağzında bir çocuk gibi alırken kalemi elime, beceriksiz, acemi ve olasıya yapayalnızım her defasında. Bu sonuncu olsun diyorum. Ömrümün eksiksiz tek şiiri yazasın artık. 40 yaşımın ve bir aşkın bittiği bu gece. Akbabalar 1000 yıl, kelebekler 1 mevsim yaşarlarmış. Ki aşk da kısa ömürlüdür. Başlar gibi biter, yaşanmışsa eğer. Yaşanan ne varsa hoşgörünün bir parçasıdır artık. Ama ben yine de yakabilirim bu gece bütün anılarımı bir şiir için. Sonra irkiliyorum. Anılarım yoksa dostlarım da terk edilmiştir. Yangın sürüp dururken yurdumda. Ki o zaman kıymeti harbiyesi nedir bu şiirin? Sabaha karşı dilim paslı, beynim keçeleşmiştir. Ve yangın yalnızlığıma sıçrıyorken üşüyor bütün sözcükler. Umut yoktur. Yüreğim diyorum, kekeme, alıngan, serseri yüreğim. Sen nereden bilebilirsin bir şiirin nasıl yazıldığını? Thank you.
Hala koynumda resmin. Sımsıcak konuşurdun konuşunca. Irmak gibi, rüzgar gibi konuşurdun. Yayla kokuşlu çiçekler açardı sanki. Çiğdemler, güller, mor menevşeler açardı. Sımsıcak konuşurdun konuşunca. Hala koynumda resmin. Dağları anlatırdın ve dostluğu. Bir ceylan gibi sekerdi kelimeler. Sesini duymasam çölleşirdi dünya. Dağlar yarılır, ırmaklar kurudu. Bulutlar çökerdi yüreğine. Hala koynumda resmin. Gün akşam olur elimde kitaplar ve bir demet çiçekle çıkıp gelirdi. Bir kez bile unutmadım merhaba demeyi. Ve en yanık türküleri nasıl da söylerdi. Bir dostum vuruldu o gün. Hala koynumda resmi. Kaç mevsim kırlara çıkıp çiçekler topladık mezarlar için. Belki ürküttük tarla kuşlarını. Belki kurdu kuşu ürküttük. Ama aşkı ürkütmedik hiç. Hala koynumda resmi. Sımsıcak durur anılar. Sımsıcak ve biraz boynu bükük. Ne varsa yaşanmış ve paylaşılmış, yasak bir kitap gibi durmaktadır. Ve firari bir sevda gibi. Şimdi duvarlarda resmi. Tutarakçısıydım. Anlatıp durdum aşkları, ayrılıkları ve o destan yalnızlığının ömrümüzü. Göçebe, gezgin ve aylak biri miydi? Aklıma gelmedi. Bir çingeneyle bir pilici hep aynı şeydi bildiğim. Ve serseriliğim de aşklar. Bir masalcıydım belki de. Yaşadım o büyük serüvenleri. Yolculuklar tarihimdi benim. Acılar yaşanıyordu yurdumda. Peş peşe yakılıyordu kentler. Bense hep oralardaydım. Daha yangın başlamadan önce. Hayır. Yetmiyor aşkları, ayrılıkları ve büyük serüvenleri anlatmaya. İyi bir şey bile bazen. Ama ben yine de hep anlatıp durdum ne varsa. Ve neyi yaşamışsam. Dönüşmesini bildiğim kadar. Bu kent öldürüldü diyorlar. Bu kent öldürüldü diyorlar. Kurşuna dizildi bir gece yarısı. Hayaletler geziniyormuş şimdi sokak aralarında ve caddelerde. Mevkuş tüneyi olmuş alanlar ve yarasalar uçuşuyormuş. Silah ve esrar kaçakçıları altın çağını yaşarlarken artıyormuş bir yandan da kumarhaneler, meyhaneler. Borsa oyunları, hileli iflaslar birbirini kovalayıp dururken nasıl çıkmışsa pek bilinmiyor. Yaygınmış şimdilerde Rus ruleti. İntiharların sayısı bilinmiyor. Çoğalıp duruyormuş fahişeler. Artık bunun hiçbiri olay bile sayılmıyormuş şimdi. Bu kent öldürüldü diyorlar. Bahar gelmez artık buraya.
kenti nasıl öldürülür göz göre göre? Ben inanmıyorum kim ne derse desin. Sodom ve Gomorra efsanelerde kaldı. Yaşanan bir başka tarih şimdi. Şöyle bir dokunsak toprağa yanlayak, duyacağız belki tarihin akışını. Bahar da gecikebilir, unutmayalım. Böyle okuduk hayatın kitaplarından. Hele bak derisin, sevda dal versin, uzanacağız bir sabah çiçekli bir ağaca. Unutmayalım aşkın sımsıcaklığını, suskun bekleyişlerini varoşlarını. Kitapları, fabrikaları unutmayalım. Unutmayalım dağların öyküsünü. Zincirlerini kırmasını bilir bir kent, Aurora'yı unutmayalım. Kışlık saray ne kadar dayanabilir hayatı kollamasını bilenlere. Ölüm suretlerini gezdiren serseriler sızıp kalacaklar birazdan. Ve bir tül gibi yırtılırken çevrenin, bu kent yeniden yaşanacaktır. Bir kent nasıl öldürülür göz göre göre? Ben inanmıyorum. Kim ne derse desin. Reklam spotlarının kirli ışıkları ve çamur gibi bir yağmur altında köşeleri tutmuş çiçek satıcıları baharı getirmek istercesine kente. İstesen kucağına yığacaklar gülleri, al götür dağıt bekleyenlere menekşe, karanfil ve nergis demetlerini. Çağır insanları bahar kokusunu. Hele o 9-10 yaşlarındaki çocuk nereden bulmuş bu çiğdemleri böyle? Ve nasıl getirmiş çarpılmadan kentin bu en işlek alanını? Kitap gibi kokuyor her demet. Çiçek gibi kokuyor şiirler. Sakın soldurma evlat. Git biraz yakınımda dur. Gün kararmadan tükeniyor çiçekler. Demet demet taşıyor birileri. Demek ki bu kente bahar gürül gürül gelecek ey oğul. İsmail'in kitabını okurken İsmail'in kitabını okuyorum 3 gecedir. Ateşler içindeki dünyada bir neferin ölümü at koşturan rüzgarını duyuyorum. Managua yanıyor, her yanım ateşler içinde. Yanıyor bir çocuk sevgiyle okşanmaktan. Ve temkinli olmak yakışmazdı sana zaten Augusto. Ve sen ey İdris, İsmail'in ölümü küçümseyen dostu. Yediğim kurşundan bir güngörtü kaldı ki beni. Roma'da, Navana alanında bırakıp İsmail'i, Telzatar'a dönüyorum gecikmiş bir martı gibi. Yurdum diyebileceğim her yer kan revan içinde görüyorum. Ve boğazlanmış bir ceylan gibi serini vermiş denizler ortasına. Önce İsmail orada, ne zaman gelmiştir? Gündür gündür ve sonuna kadar, ta sonuna. Sonuna kadar sevdaya, sonuna kadar kavgaya, çatlayacak kadar sabırsızlıkla. İsmail'in kitabını okuyorum 3 gecedir. Ve alnımı seher rüzgarına dayayıp sesleniyorum. Ey usta, nerede benim payım içtiğin baldırandan? Eski bir hüzünle. Günlerdir eski bir hüzünle çıkıyorum voltaya. Kötü işaret bu.
Üstelik yalnızlığa sığınıyorum. Unutup gitmişim ezberimdeki bütün şiirleri. Bulutlara bakıyorum uzun uzun. Yalnız bulutlara. O uzak kasaba akşamları düşerken aklımı Tecrit'teki yine bir türkü tutturuyor. Ey kalbim, sana denk düşüyor bütün bu acılar. Acılar tek ve mutlak olan bir şeyi anlatıyor. Yağmur kuşları geçiyor avludan sürü sürü. Dalların hışırtısını duyuyorum, üşütüyor beni. Ötede kentin üstünde bir şimşek çakıyor giden. Suretim yansıyor göğe ve her yağmur damlasına. Uzak bir anı oluyor her şey, silikleşiyor. Ve alnım ateşler içinde bir tutabilsen. Unutup gitmişim bütün türküler artık. Kötüye işaret. Üstelik yalnız sana sığınıyorum. Kısa süren hastalıklar var da ya, işte öyle. Geçip gidiyor akşama doğru uzun bulutu. Resmini asıyorum yorgunun başucuna yine. Ve bir türkü tutturuyorum günün son çayında. Teslim olmayalım halim, kurşun atalım. Sedef, safir ve kör uyku. Dünden kalan bir aynaya vuruyor düş gibi. Ve kahinin her remil atışında ölüm, kara değil. Karada, havada ve suda. Ağlayan narım da çatladı. Çünkü ben çocuklarımı kaybediyorum dağlarda. Dağlar ki ceylan vurdu. Bir gülistan olsun için diye düşerse yolu şahmeran. Ve anılardır diye bilinen Şahmeran, balleyin derin kuyusundaki uykusunu bir hançerle kesip çıkmalıdır gün yüzüne. Ve bırakarak derisini çöl iklimlerinde. Tozlaşan ve durmadan tozlanan keder, sedef, safir ve kör bir uykuya dönerken, çöl hep çöldür, daima çöl. Gri söylence ve buhurun incelttiği ölümcül bir büyü. Gülen ayvamı soruyorum, ağlayan kızımı. Neredesin bunca zaman ey Şahmeran? Dağlar ceylan yurdudur, bir gülistan. Düş yollara, keder öcünü almalıdır çünkü. Zaman kekemeydi. Gün bitti. Elindeki güller de soğudu. Anımsanacak neler kaldı bugünden? Paylaşılmış olan neler de sımsıcak. Belki bir türkü söyleriz geceye karşı. Saçlarını tarazlayan bir şafak olur. Zaman kekemeydi. Ve tarihe sızan soytarılar gördük genç ömrümüzde. Ölüm peşimize düşende bir göçebeydik. Suretimiz ağırdı kurulan dar ağaçlarına. Bütün sığınaklar uçurumlara açılırdı. Rüzgar suyu soğutsun su terli bedenlerimizi. Ve aşkı düşünürüm biz, destan yalnızlıkları. Konuşursak akşam olur. Gözüne yağmur yağar. Gidersek gülüşler azalır buralarda. Kim bilir kayıp adreslerdeki dostları. Bir karanlığa bakıyorum bir de zamana. Ay büyüyüp bir gül oluyor ellerinde senin. Ve ancak yeni bir yorumu oluyor aşkın. Saçlarından sızan bu karanlık yağmur. Ayın çağırtısıyla tutuşuyor begonyalar.
Saçlarımdı diye düşünüyorum ömrümüzü. Çözdükçe savrulan rüzgardı saçların. Belki de bir aklına düşüyor aynı soru. Aşkı bilmiyorsam nasıl değiştiririm kendimi, seni ve bütün dünyayı? Şimdi kim bilebilir zakkumun o kekre tadını bizim kadar? Tenimize sinmiş sülfür kokusunu, soluğumuzdaki civayı kim duyar? İntikamcıydı bilim, sezgimizse gölgesi sulara vuran bir ceylan. Neyi yaşamışsak ömrümüz diye derimize yazdı o bakanı biz, kehriban saplı bir hançerle. Kehanet kuyularında sınandık. Terk ettiğimiz her şehir yakıldı. Umutlar dikildi kahhar ve kutsal. Zamansa bir kara deliğe dönüştü. Belleğimizin oksitlenen çöllerinde. Çal ve moralan cesetler. Rüya kabusa dönüyor, cinnet saatidir. Coğrafyanın bu yakasında bir halk kendi oğullarını boğazlıyor artık. Küfi bir cesaret oluyor cinnet. Biz keder diyorduk. Tarihmiş. Dilimizde işte o kin ve kül tadı. Şimdi kim bilebilir yenilginin o kekre kokusunu bizim kadar? Soluğumuzdaki civayı kim duyabilir? Hançeri inceltip okyanusa daldırmak istedim. Ya da düşebilmek atlasların dışına. Ki ey kalbim, yalnızsın bu noktada. Gitmek, o kaos duygusu, aklın sarsıntılarla yorgun düşüşü, bilincin kamaşması belki de. Rehin bırakılacak bir şey yok unuttuklarından başka. Gitmek, bir büyü gibi saran ağrılar yumağı. Kışkırtılmış düşlerdir ki sen şimdi esirgeme kendini kalbim. Kederin ve derin yalnızlığında. Sesimden arındım ve ufku bir harmanı gibi giyindi. Kahraman bir korkaktım kavminin kadın tarihinde. Ki onlar için umutsuzluk, kendim için haramiydim. Böyle bilindiydi bu hikaye. Yarından bugüne kaldıydı. Tersine akan bir ırmaktım sözün şaşkın serinliğinde. Kendi deltasında boylandım. Ve sizi sevmiyorum ey kaynım. Yakın beni rüzgarın ıslığa, ıslığın hükme döndüğü yerde. Deyin ki ey kaynım, ruhunuz halidar, yurtunuz çığlığındı. Ki hükmünü kendin veriyorum. Yakın beni sesim sorulara dönmeden. Küllerimin altında kalacak mutluluk sandığı ne varsa. Böyle yaşandı gibi ömür ve söz, yurtum değil, sözüm bellendi. Thank you.
Çubuğunu yakıp uzatalım geceyi biraz. Geçmişe bir el sallanıp yaşanan günleri konuşalım. O günlerin üstüne çeken dumanlı, isli havaları. Kendimize daha az zaman ayırsak da olur geceden. Çünkü boğulabilir insan yalnız kendini düşünmekten. Kapağı açılmayan kitaplar unutulmuş aşklar gibidir. Kitaplardan söz edelim. Ve onların gizli kalmış, sessiz tatlarından. Sabaha doğru perdeyi aralayıp ufka bakalım. Ve bir çocuk gibi hayretle seyredelim güneşin kızıllığını. Konuşulmadan kalan daha çok şey vardı diye düşünerek çıkalım güneşle kucaklaşan balkona. Üşütmesin sabah serinliği. Bir bardak demli çay burukluğu gibi kalsın gecenin ve sabahın tadı. Yaşasın anılarımızda. Konum ol. Oturup konuşalım bir akşam. Ve uzatalım geceyi. Sözün çubuğunu yakarak. Küçük Yıldız'ın son baladı. Sağan yolu çobanının peşinden giden bir sürü gibi yönün yamacına tırmanıyordu. Sürüdeki en küçüklerden biri o gümüşü döngüden ve dinginlikten öteye geçmeyen yolculuklardan bulmuştu artık. Huzursuzdu. Sıkıntının tırnakları bir yerlerini sürekli kanatıyordu. İşte böyle bir gök gününde sürüden sessizce ayrıldı. Evinden kaçan kısa pantolonlu afacan bir çocuğa benziyordu küçük yıldız. İpinden kopmuş bir uçurtma gibiydi. Hoplaya zıplaya uzaklaştı sürüden. Boşluğu ve bir başarılığı doğumsadı birdenbire. Arkadaşlarından öğrendiği bir evren türküsünü vurulmaya başladı. Bir yandan da ayrıldığı sürünün bütün bir ömür evrenin kıyısında yaşamaya nasıl katlandığını merak ediyordu. Şaştı kaldı bu işe. Yıldız aklının halalsiz olabileceğine inanmak istemiyordu. Sonra unuttu bütün bunları. Geleceği, geçmişi ve her şeyi. Ve şöyle düşündü küçük yıldız. Evren yalnızlıktan da küçükmüş. Düşlermiş asıl sonsuz olan. Zaman kar kristalleri gibi ayağına batsa da yolculuk duygusunun esrikliği gizemle bir tada dönüşüyordu gittikçe. Saklı vadileri keşfetti küçük yıldız. Kara deliklerde dolaştı. Atış arabalarına binip manyetik rüzgarlar denizine. Başını helalar açmadı gittikçe ustalaşıyordu artık. Kendine inanmış bir tehdit gibiydi. Astroloidlerin meteor yağmurlarına uğramış bedenler delik deşikti. Cüzdanlara benziyorlardı. Ölüm dedi küçük yıldız, ölüm beni çirkinleştirmeden yok olma yollarını öğrenmedi. Sonra öteki galaksilerin uğurdayan rüzgarlarına uğradı. Nebulalar arasından kayarken bir yıldığında türküler söylüyordu, yıldız türküleri. Evren bulutlardan da küçükmüş. Mutsuzluk daha büyükmüş meğer. Küçük yıldız, sönmüş yıldızlar arasından geçerken terk ettiği sürüyü anımsadı bir an. Arkadaşlarını,
ışık ışığa meşale dostlarını düşündü. Pirinççileri pirinççileri anımsadı. Dönse ömrü uzayacak, hızla yitirdiği ışığını yenilebilecekti. Ama oraya dönmeye bir kez bile aklından geçirmedi. Işığının elmas tozlar gibi bedeninden dökülmesini aldırmadı. Çevremini kendisi yaratmalı, kendisi yok etmeliydi. O hiçbir zaman sönmüş yıldızlar mezarına gömülmeyecekti. Gerektiğinde kül olup savuracaktı kendini. Diğer yalnız zamanında küçük yıldızın kaybolduğunu yüzlerce ışıklı sonra ayrımsadı. Ama binlerce ışıklığın da açtığı geçim yoldan çıkıp da onu aramaya yanaşmadı. İmkansızı denemeye kalkmıştı o. Evren 8. renge sarılan metaforlarmış meğer. Karanlık bölgelerden geçiyor küçük yıldız. Bir ateş bucağı kadar kendine yakın, kendine uzaktır. Kendini evrenin öteki kıyılarına sürekli sordu. Yıldızların düş kurtarıcı olduklarını ama artık düş de kurmaları gerektiğini duymasadı. Yıldızların da ütopyaları olmalıydı. Ama bir yandan tükeniyordu küçük yıldız. Hızlı, ışık hızıyla tükeniyordu. Kara delikler onu yutabilir, sönmüş gezegenler kendine çekebilirlerdi. Büyük büyüklerin masallarındaki gibi tehlikeler arasında kalabilirdi. Umurumda bile değildi bütün günler. Yaşıyordu, ölümüydü ve firariydi. Hepsi bu. Evren, içlikten de küçük düşmeler, yaşamı ve ölümü esmemeyecek kalmış. Sonra bir ışık yılında yırtılmış ozon tabakasının altında dünyayı gördü. İnsanlar çamur içindeki larvalara benziyorlardı. Küçük yıldız dehşetle baktı aşağıya. İşte tam o an ayağı bir meteora takıldı ve kaymaya başladı. Düşüyordu. Tutunabileceği bir şey yoktu evrende. Tutunmak da istemiyordu zaten. Işığa ve kendine veda etmenin vakti gelmişti. Veda'nın anlamı ne diye düşündü sürekli. Anlamsızdı. Dünyaya ünlü duygusunun bir biçimiydi veda. Bir yandan da kaymaya devam ediyordu. Son çabasını aşağıdaki dünya kimliğine düşmemek için harcadı. Ve kıl kıl kıl. Evren küçük bir oklara suç verir. Kıyısından yelkenliğe gidiyor. Kendini gök uçurumuna bırakırken küçük yıldızın son malı şey oldu. Düşüyor. Tozlaşarak. Düşüyor. Tozlaşarak. Thank you.